Mezarlıkta iyileşen hastalar, türbelerin gizemleri. Türbeler genel olarak dini kişilerin mezarlarıdır. Bununla birlikte dini olmayıp yalnızca dünyevi yönleriyle ön plana çıkmış ünlü devlet adamlarının anıt mezarlarına da türbe denmektedir. Türbeler halk arasında kutsal sayılan yerlerdir. Birçok din alimi bu görüşe karşı çıkmakla birlikte halk arasında belli bir oranda türbeler dini bakımdan kutsal ve önemli görülür. Türbeleri ziyaret eden kişiler buralarda dualar ederler ve genellikle kendi özel yaşamlarıyla ilgili dileklerde bulunurlar. Fakat yurdumuzda bulunan pek çok türbe açıklanamayan bazı gizemli olayları içinde barındırır. Yüksek ve görülebilen enerjiler, ışıklar, açıklanamayan sesler ve görüntüler, yok olan veya başka yerde görülen eşyalar ve en önemlisi de hastaların sağlıklarına kavuşmasında manevi bir şifa kaynağı olmaları. İşte bu videomuzun konusu olan Karacaahmet Türbesi de onlardan biri. Hastalıklarda başvurulacak ilk merciler elbette ki medikal yöntemler, hastaneler, doktorlarımız ve dolayısıyla tıptır. Buralarda çözüm bulamayanlar alternatif tıbba yönelir. Bu türbemiz de asırlardır akıl hastalıkları için alternatif bir yöntem sunmaktadır. Üstüne basarak söylüyorum, kesinlikle hastalıklar için başvurulacak yerler, tıp hizmeti veren kurumlarımız ve konunun uzmanı olan doktorlarımızdır. Elbette ülke genelinde türbe ziyaretlerinde çok yanlışlar yapılıyor. Bunları asla tasvip etmiyoruz. Türbelerde yatan cansız şahıslardan yardım isteme, ey filan efendi veya ey filan hatun, benim şu isteğimi yerine getir, evim olsun, kısmetim açılsın, kızıma iyi bir eş çıksın gibi ifadeler kesinlikle şirktir ve Allah'a ortak koşmadır. Türbelerde para atma, ağaçlara veya direklere çaput bağlama, nazar boncuğu takma, mum yakma, dilek ağacı tabir edilen ağaçlardan medet beklemek gibi yanlış uygulamalar kesinlikle din dışıdır. Dinen doğru olan türbe ziyaretlerinde usulüne uygun, eğilmeden, bükülmeden, orada medfun bulunan zat veya kişiler için ruhlarına hediye etme adına Kur'an-ı Kerim'den sureler okumak ve bağışlamaktır. Herhangi bir istekte bulunacaksa da Allah'tan istenir ve şöyle dua edilebilir. Allah, burada medfun bulunan şahsın senin nazarında bir kıymeti değeri varsa, onun da yüzü suyu hürmetine benim şu isteğimi yerine getir. İsteği yani duayı kabul edilecek veya uygun görmeyecek Allah'tır. Türbe ziyaretlerinde en önemli sıkıntı Allah ile kul arasında aracı kullanmaktır. Bizim dinimiz ruhbanlığı kabul etmez. İhsaniye Karacaahmet'te medfun bulunan Karacaahmet Sultan'a gelirsek, Horasanlı bir Türkmen beyinin oğludur. İlk yazılı kaynak miladi 1371'de tanzim edilen bir vakfiye senedinde adı Süleyman Horasani oğlu Karacaahmet diye geçmektedir. Gençliğinde psikiyatri dalında öğrenim görmüştür. Daha sonra ruh doktoru olmuş, Anadolu'ya geldiğinde de hem ruh doktorluğu yani akıl hastalıklarını tedavi ile ilgilenmiş, hem de Hacı Bektaş-ı Veli'nin yanında dervişlik hizmeti yapıp aynı zamanda bir alp eren olarak Hacı Bektaş-ı Veli saflarında yer almıştır. Karacaahmet Sultan Moğol saldırıları artınca aşiretiyle birlikte Afyonkarahisar'a hicret etmiş, bir müddet şehirde kaldıktan sonra İhsaniye ilçesinde Teshöyük yakınlarında konaklamıştır. Rivayete göre o devirde burada güçlü, oldukça zalim bir aşiret bey yaşıyormuş ve kuş uçurtmuyormuş. Karacaahmet'i aşiretiyle beraber görünce hemen kahyasını göndermiş. Git gör bakalım. Karşı tepelerde bir yabancı aşiret konaklamış. Niçin gelmiş sor. Sonra buraya getir, anlayalım demiş. Kahya yanında yardımcıları ile birlikte atları ile Karacaahmet'in konakladığı tepeye gelmiş. Bir gecede beliri veren rengarenk höyük çadırlarına hayran hayran bakmışlar.
Bu şaşkın bakışlar arasında iri yarı, nurani bir zatın kendilerine geldiğini görmüşler. Donmuş, şaşkın bakışlar arasında niçin geldiklerini, beyin kendisini çağırdığını söylemişler. Karacaahmet ise davete icabet gerek diyerek yola düşmüş. Varmışlar beyin huzuruna. O sırada beyin deliren, çıldıran, hasta bir kızı varmış. Zavallı genç kızın derdine hiç derman bulunamıyormuş. Her yere götürmüşler. Lakin çare bulamamışlar. Bağıran, herkese saldıran, saçını başını yolan, üstünü başını parçalayan genç kız, Karacaahmet'in merhamet dolu nurani bakışları karşısında sakinleşmiş, değişmiş. Bu olaya herkes şaşırmış. Ve nihayet bey, Karacaahmet Sultan'a hoş geldin deyip hatırını sormuş, ikramda bulunmuş. Hasta kızındaki bu değişikliği fark eden bey, Karacaahmet'in ellerinden tutmuş, "Aman beyim, kızımın dermanı Allah'ın izniyle sendedir. Burada aşiretinle kal, sana istediğin kadar yer, yurt, yayla verelim." demiş. Karacaahmet, Horasan erlerinden olduklarını, neden Anadolu'ya geldiklerini anlatmış. Beyin ısrarı üzerine misafir olmuş. 3 günde hasta kızın tedaviyle, en önemlisi Allah'ın izniyle iyileştirmiş. Günümüzde Karacaahmet köyüne gelen hastaların 3 gün kalıp tedavi olmaları bundan dolayıdır. Karacaahmet bizim töremizde misafirlik 3 gündür. Gidiyoruz diyerek vedalaşmak için geldiğinde, "Köyün beyi, deveni bırak akşama kadar yayılsın. Dolaştığı yere kadar sana verdim. Mülkün olsun, sınır keselim." demiş. Kızını tedavisi karşılığı bey, Kağnıcılar köyü ve civarını Karacaahmet Sultan'a yurtluk olarak vermiş. Karacaahmet Sultan aşiretiyle birlikte buraya yerleşmiş. Tekke kurmuş, hastaları tedavi etmiş. Işık olmuş, aydınlatmış. Kısa zamanda şöhreti Anadolu'ya yayılmış. Sınırları aşmış. Rumeli'ye ulaşmış. Her taraftan yığınla hastalar Kağnıcılar köyüne akın akın gelmişler. Karacaahmet'in namı o kadar etkili olmuş ki köyün eski adı unutulmuş, Karacaahmet ismini almış. Günümüzde de bu isimle devam etmektedir. Karacaahmet yıllarca şifa dağıttıktan sonra yerini oğlu Eşref Sultan'a bırakmış. Saruhan iline gitmiş. Eşref Sultan babasından öğrendiği usulle gelen hastaları tedavi etmeye devam etmiş. O da kendinden sonrakilere bu ilmi öğretmiş. Bu töre günümüze kadar bu şekilde gelmiş. Bugün kasabada Karacaahmet'in torunları atalarından öğrendikleri usulle gelen hastaları tedavi etmekteler. Genellikle hastalar elleri ve ayakları bağlı olarak geliyor. Çılgınca bağırıyor, üstlerini başlarını yırtıyor ve çıldırmış bir durumda görünüyor. Hastaları halkın ocak dedikleri Karacaahmet'in torunları karşılıyorlar. Hasta erkekse Karacaahmet'in evladı vakıf türbedarlarının en büyüğü karşılıyor. Kadınsa yine türbedarlardan en büyük olan kadın karşılıyor. Hasta önce eve götürülüyor. Kendi usullerince bir takım basit sorular sorularak muayene ediliyor. Saralı veya bunalmış ise bu bizim hastamız değil, Allah şifa versin diyerek kabul edilmiyor. Eğer hasta saldırıyor, çılgınca bağırıyor, üstünü başını yırtıyorsa bu bizim hastamız diyerek kabul ediliyor ve böylece tedaviye başlanıyor. Hastayı bu ailelerden ilk gören veya durumu uygun olan birisi kabul ediyor. Hasta yakınları ve türbedarlar eşliğinde Karacaahmetoğlu Eşref ve 31 yakınının yattığı türbeye getiriliyor. Türbenin içinde tahta parmakçıklarla çevrilmiş bölmelere, hücrelere sokuluyor. Hücrede tomruk adı verilen, yan kenarları ayak girecek kadar delinmiş ahşap hatıllara hastanın ayağı geçiriliyor ve üst giriş kapatılıyor. Bu düzen hastanın çözemeyeceği şekilde düzenlenmiş. Hasta geceyi tomruğa bağlı olarak karanlıkta tek başına türbede geçiriyor. Sabahleyin tedaviyi üstlenen evden 2 kadın gelerek hastanın yattığı yeri temizliyor. Hasta eve götürülüyor. Burada dinlendiriliyor. Az yağlı ve tuzsuz bir çorba içiriliyor. Ayrıca türbenin kuyusundan alınmış bir bardak suya cüher adı verilen kaya parçasından mercimek tanesi kadar atılıyor. İyice eridikten sonra da hastaya içiriliyor. Hasta dinlendikten sonra basit sorular sorularak kontrol ediliyor.
Eğer düzelme belirtileri görülürse tedaviye 3 gün devam ediliyor. Tedavi tamamlanınca sıkı bir perhiz veriliyor. Tuzsuz ekmek, bol sebze yemesi, et ve ağır yemeklerden sakınması isteniyor. Hastaya et, yağ, ateş, su isterse verilmemesi tavsiye ediliyor. Bir parça cüer verilerek sabah ve akşam aç karnına su ile içmesi isteniyor. Cüher taşı, Karacaahmet Sultan'ın bu civarlara geldiğinde ilk defa oturup dinlendiği beyaz, yumuşak bir tüf taşı. Yüzlerce yıldır parça koparıldığı halde hiç eksilmediğine inanılıyor. Eğer hastada iyileşme belirtileri görülmüyorsa, 3'er günlük seanslarla tedaviye iyi oluncaya kadar devam ediliyor. En uzun tedavinin 40 gün sürdüğü söyleniyor. Hasta tekrar kontrol ediliyor. Ana adı, baba adı, memleketi, sevdiği şeyler gibi basit sorular soruluyor. İyileşme belirtileri görülürse bahçeye götürülerek hafif işlerde çalıştırılarak hayata intibakı sağlanıyor. Daha sonra tekkenin kuyusundan alınan su ile yıkanarak tedavi tamamlanıyor. Bu yapılan tedaviden hiçbir ücret alınmıyor. Masraflar tekkenin vakıflarınca karşılanıyor. Bu türbeye gidip tedavi olan bir aile dostu ile görüştüğümde bana tam olarak şunları söyledi. Zamanında yaşadığı bir takım kötü hadiseler sonucu çok ağır bir depresyon geçiren bu kişi gitmedik doktor ve hastane kalmayınca son çare olarak söz konusu türbeye gittiklerini, ilk başta korktuğunu ve bunun da saldırganlığını arttırdığını, fakat sonra türbe içine girdiğinde içine bir ferahlık duygusu ile karışık huzur bulduğunu belirtti. 2 hafta burada kaldığını söylerken ilk akşam ayaklarından bağlandığında bir de sadece soluk bir ışık ile belli belirsiz loş aydınlatılan türbede bir sürü sandukanın içinde iyice delireceğini düşünmüş, kurtulmak için saatlerce bağırıp çağırsa da bağlarını çözememiş ve bu uğraş sonucu yorgunluktan bayılmak üzere iken türbelerin arasından yükselen gölgeler görmüş. Loş ışıkta türbe duvarlarına vuran gölgeler önce sandukaların etrafında dolanıyor, sonra da orada bağlı olan hastaların başına adeta çörekleniyormuş. Orada yatmakta olan birkaç hasta uyku halinde olduklarından kendilerine doğru yaklaşan gölgelerden dolayı avazı çıktığı kadar bağırmış, çırpınmış ama kimse sesini duymamış. Ve gölgeler ona dokunduğunda kendinden geçmiş ve bayılmış. Uyandığında yaşadığı korkulu an yerine içinde tarifsiz bir huzur ve sükunet hali olduğunu söyledi. O yaşadığı sıkıntılı günleri hatırlamak istemeyen bu kişi akıl sağlığını buraya borçlu olduğunu da belirtti. Osmanlı dönemi arşiv kayıtlarından öğrendiğimize göre karşılıksız yapılan bu hizmetin bedeli olarak bu köy halkı vergiden ve askerlikten muaf tutulmuş. Karacaahmet Sultan'ın yüzü suyu hürmetine çevre köylerde farklı imtiyazlar ve muameleler görmüşler. Hasta sahipleri hastaları iyi olduktan sonra isterlerse Karacaahmet'in ruhi maneviyesine kurban kesiyorlar. Kesilen kurban kasaba halkına dağıtılıyor. Karşılıklı helalleşiliyor ve kasabadan ayrılıyor. Ünlü psikolog Profesör Doktor Rasim Adasal başkanlığında Ankara Üniversitesi'nden bir grup profesörler kurulu 1967 yılında türbeyi ziyaret etmişler. Olayları izlemişler, ilmi metotlarla incelemeler yapmışlar. Bu folklorik, mistik ve tıbbi geleneğimizi dünyaya tanıtmak ve yansıtmak için şu bildiriyi yayınlamışlar. Bu tedavinin esası bugün yaptığımız elektroşokta olduğu gibi direkt yani biyolojik şok değildir. Bu daha ziyade ruh hastasında olan inancı bulunan bir insanın gece tecrit halinde nefsi ile karşı karşıya gelmesi, nefsi ile savaşması, daha doğrusu psikoanalizin öne sürdüğü ruh savunma mekanizmasını uyandırmak suretiyle bir nevi psikiyatrik ruh hastaları, manevi inançları kuvvetli, bazı ailelerin daha çok günlük olaylara bağlı, reaktif ruhi bozuklukları olan hastaları manevi inançlarını kuvvetlendirerek tedavi etme mekanizmasını ortaya çıkarmaktır. Evet, bilim de doğrulamış bu tedavinin yeri olduğunu.
Görüntülerde prangalara bağlama konusuna gelirsek, akıl hastanelerinde bile ağır hastalar bu şekilde bağlanıyor. Köye ve türbeye çok ağır vakalar da geliyor. Kendine mukayyet olamayan, çevreye saldırı eğiliminde olan hastalar, ailelerinin izni ve rızasıyla kendilerine karar verilebilecek konumda iseler, kendi rızaları ile yakınları gözetiminde bağlanıyor. Sadece normal hastalar değil. Karacaahmet Köyü ve Türbesi, yıllar boyu ruh sağlığından mahrum kalmış insanlara tıp tedavisinden sonra alternatif tedavi yöntemleri ile manevi bir sığınak olmuştur. Son söz olarak her zaman ilk tedaviyi normal tıp yöntemlerinde ve doktorlarımızda arayalım ve şifa için Allah'a dua edelim. Işık saçan türbenin gizemi. Doktor Gültekin Caymaz, fizik tedavi ve Türkiye'nin sayılı akupunktur uzmanlarından biridir. Ayrıca bilinmeyen ve açıklanamayan olayların yorulmak bilmez bir takipçisi ve yorumcusudur. Bütün bu özellikleriyle sadece Türkiye'li değil, yurt dışında da tanınmaktadır. Dünyanın yarısını dolaşmış, incelemeler yapmıştır. Esrarengiz ışık saçan türbenin hikayesini şöyle anlatmıştır. 1981 yılındaki Anadolu gezimde Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsü dikkatimi çekti. Türbenin yakınındaki gecekondulara yol açmak için bir buldozer getirmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere daha iyisini yaparız demişler. Buldozerin türbeye her yaklaştığında motoru durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücünü denemişler, kazmalarla işe girişmişler. Kazmalar toprağa saplanıp kalmış, bir türlü çıkarılamamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Korkmuşlar ve ışı bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için oraya gidip ziyaret ettim, dua okudum. Niyetim türbenin fotoğraflarını çekmekti. Birçok fotoğraf çektim. Bir de kendimi türbenin önünde çekeyim dedim. O anda birinden yardım istediğim takdirde sanki işin tılsımı bozulacaktı. Fotoğraf makinemi ayaklı sehpasına yetiştirdim. Otomatiğe ayarladım. Koşarak türbeyi arkama alacak biçimde makinenin karşısına geçtim. Ankara'ya döndüğümde film banyo edilince hayretle gördüm ki kendimi çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. Türbenin esrarengiz ışıklar çıkardığı ya da oluşturduğu doğru muydu? Yoksa orada başka bir şeyler mi vardı? Tekrar oraya gidip fotoğraf çekmeye karar verdim. Doktor Caymaz olayı açıklamak istiyor. Kastamonu'ya tekrar gidiyor. İkinci gidişimde hava kararına kadar bekledim. Yine yalnızdım. Fotoğraf makinemi sehpasına yerleştirdim. Otomatiğe ayarladım. Bu sefer değişiklik olsun diye türbenin tam köşesinde durdum. Çıkan fotoğrafta çevredeki ışığın yine havaya ve yere doğru yayıldığı görülüyordu. Acaba bu ışığın kaynağı ben miydim? Bir başkasını götürüp onun resmini çektim ve aynı ışığın bu defa onun çevresinde yer aldığını gördüm. Deneylere devam etti. 3 nolu fotoğrafta da görüldüğü gibi iki ayrı kişiyi aynı şekilde yine ışıklı olarak görüntüledim. Birinin yerini değiştirdim, yanına da bir başkasını yerleştirdim. Yine ışık vardı. Son fotoğrafı çekerken fotoğrafı çektiğim kişiler benim çevremde de aynı bir ışığın oluştuğunu gördüler. Yer değiştirdik. Onlar beni bir başkasıyla çektiler. Hava kararıyordu. Yanımdakilere 5 nolu fotoğraftaki yere gönderdim. Fotoğrafı çektiğim anda çevrelerinde oluşan parlamayı gördüm. İşte bu fotoğrafların en garibiydi. Bu çektiğim fotoğrafta gördük ki fotoğraftakilerin birinin başı yarı yarıya kaybolmuştu. Diğerinin yani gür saçları olan kızın saçlarının da bir kısmı yoktu. Ama ben bu fotoğrafı çekerken herhangi bir aksilik görmemiştim. Daha sonra aynı yerde ama daha uzaklardan fotoğraflar çektim. Fakat oradan uzağa gidildikçe ışıklar görünmüyordu. Bu konuyla haftalarca uğraştım ve inanıyorum ki benim gibi olaya saygıyla bakabilecek her kişi bu fotoğrafları çekebilir. Ama gereksiz merak amacıyla bu fotoğraflar elde edilemez. Doktor Caymaz ışıkların kaynağını açıklamaya çalışıyor. 1970'lerde Romanya'da Doktor John Florin Dumitz Aksu elektronokroji dediği bir teknik geliştirdi. İnsan vücuduna belli bir yöntemle elektrik yüklüyor ve bu elektrik yüklenmiş vücudun fotoğraflarını çekiyordu. Çıkan fotoğraflarda insanların çevrelerinde ışık alanları görülüyordu. Çok basit olarak anlattığım bu teknik olaydan anlaşılmalıdır ki
İnsanlara dış etkiler tarafından belli dozlarla enerjiler yüklenebilir. Aslında bunu her an yaşıyoruz. Evrenden gelen çeşitli ışınlar atmosferden süzüldükten sonra bizlere ulaşıyor. Türbe olayında da bir enerji vardır. Ama bu enerjinin hangi şartlarda ortaya çıktığını anlayamıyoruz. İnsanda da bir enerji var olduğuna göre bu ruhsal enerjidir. Evliya dediğimiz farklı insanların bedensel enerjileri belki de mezarlarının çevresinde birikip bizce anlaşılamayan bir görev yapmaktadır. Doktor Caymaz'ın ilginç açıklamalarından ve fotoğraflardan sonra akla bir yığın sorular geliyor. Fakat en önemlisi bu ışığın kaynağının ruh olup olamayacağıdır. Bilim bizlerin bir tür enerji taşıdığımızı kabul eder. Tıp ölümünden sonra vücutta bir boşalma olduğu kanıtlanmıştır. Bu boşalan şey adına ruh dediğimiz bir tür enerji olabilir mi? Ama inançlara göre ruhların başka bir dünyaya gitmeleri gerekmiyor mu? Orası ve burası aynı yer. Cevapları almamız çok güç, belki de olanaksız. İnsanoğlu kendini yeni tanımaya başlıyor. Kim bilir daha neler öğrenip neler hatırlayacağız. İnsan vücudunun belli bir elektriksel enerjiye sahip olduğu bilim tarafından çoktandır kabul ediliyor. Eskiler bu ışığın görülebildiğini ama görebilmek için uzun bir çalışma döneminden geçmek gerektiğini söylerler. Hatta o devirlerde peygamberler başlarının çevresinde bir ışık ailesi olduğu halde resmedilirdi. Buda'nın böyle çizgili birçok kabartma resmi ve heykeli vardır. 50 yıl kadar sonra Semyon Kirlian adlı bir Rus, insandan fışkıran enerji alanlarının fotoğraflarını çekmeyi başardı. Ama bu tür çalışmalar insandan kaynaklanan bir tür enerjiyi anlatıyordu. Peki ölümden sonra ne oluyor? Acaba bu enerji dağılıyor mu? Yoksa bir yerde toplanıp kalıyor mu? Ya da yaşayan insanlara bir etki yapıyor mu? Bütün bu sorular cevap bekliyor. Türbenin giriş kapısında çekilen fotoğraflarda da yaygın bir ışık alanına rastlanır. Sözü geçen türbenin müfessir Alaaddin Efendi'ye ait olduğu da söylenmekte. Kanalımıza destek için abone olmayı ve aynı zamanda bildirim sesini açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da 450 bin kişilik kapatılan sayfamız yerine yeni bir Instagram sayfası açtık. Gizemler ve Bilinmeyenler 3 olarak devam ediyoruz. Orada da kanalımıza destek vermek için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.